Kaloku kusekhaya apha ngoko ke namhlanje ndisiso istate. Ukanti nasesimanye ngitshiwe sisikele. Ingathi mina ndizawuvusa lekhaya elitsha church. Ingathi ikhaya elitsha nayithi siyayifuna le nto. Amen. Manikala lo adangusiputsu wethu. Uyeke ukuba ngusiputsu ngoku. Ndi usiputsu. Lo adangusiputsu wethu. Umfundisi Brother Themba Penny. Kikilafani ngaye. Na uyabona ba eligama lithi Themba silaseligama thina. Ndazalwa sifane. Kuya yifani isayini. That's why you didn't know it. You all round. You all round. Sit. Kasi ufuna umuntu azobhaleka phaa ku-touchline aphumze umkhuluwa ajonge sithi uba ukhona uThemba go-all round. Ukhathe basalona. Naye mqonda ke. Kosi Themba man. Kamele ngawusala ngicame. Ngishaka kufumana. Apha phakathi. Kwenza imihlola ixesha. Nawukhumbula into ngoba amaxesha amaninzi xa ushumayela sihleli nje sibona untaka yedwa. Umkhuluwa wathi jonga ndinaso istriker esingulamba 4 yangukungukungu wathi kuba ingumama omthandayo uThixo nathi zaziyo isagweba sakhe. Ndathi umama uBoy makabe ngomnye naye wesithethe. Mama uBoy nabona ngosiba kwayibhalathi yatsha. Ithi be aware. Now, mamela nazi indaba zimbi. Okay, papa njeke izindaba zimandi. Mama uBoy nanas ngazuthi nana kwezi nanas wamkelekile ivuselela le khawule ngenyawo manje ukuthi nje usalute ibandla lathi. Amen. Ibani nolonda omama ndimelo. Siyajikisa lo. Kwala icala. Amen. Engangithi le introduction. Ungamvusa ngothu uthatha ufuni ledibene loThixo uma ngenyawo uyaziba. Kana ngoba abaninzi abantu abathi xa bembona mhlawumbi ke kuba bechitha ixesha elide ngaphaya kwano-college qamba ngathi ifuna ukwenza kakhulu. Umkhulu waxa ndimbiza umdala uSibiya. Andiyazi imeko yakhe ngoba akathandazi uThixo unezipho ezimbili ezithathu ezingumangaliso. Esokuqala sisipho sokuthandaza. Amen.
esesibini sisipho sokuma ngapha ke qonga acenga umoli. Okwesithathu sisipho sokuthanda umuntu. Akela ishumayela yevangelo pha esitratweni sakhe. Esitratweni sakhe ethile lapho esuka khona umlenze. Ukuba isifundo zeBhayibhile. Ngeveki kugcwala kuthi akafuzi kuba nabahlali. Naye bengabantu ifile ngithi iVN endithethayo. Abantu endithethayo nanabize ungempazamo na okanye ithini. Ndimamela xa bethethayo abahlali phalaveni. Ethuka ke singalibali uBishop wethu umfundisi uKabisiya nesa klasi zethu siyaqhuba akunandi bamjwaha. Noma ke apha kuwe nakwini ungumzalwane kodwa phandle umfundisi wamahlala. Ukuba ngaba abantu bayalahlwa zikawe zabo yonke iCA iqoqoza ngosuku ithi siqalisa ukuqhubeka umngcwabo. Imingcwabo yonke yaphaya yabantu abangakhonziyo iqhutshwa yilandoda. Akabizi nesenti. Namhlanje ulapho Sodom khuluma khawume ngenyawo mani. Khawume mani khawume mani. Owamke ngokumsebenzi kule ndawo uyaphela. La mthandazo sizowenza ngula mthandazo sizawugqibela ngawo xa bona begqibile ukuthetha. Ngoba ndifuna emva kwesihloko bazothi unguThixo ovayo. Sizoba nomthandazo ojonga into ezimbili mntakusiya. One, ndithe ngumthandazo wonontlungu. Ngoba sonke apha sinamanxeba ngamanxeba. Umthandazo wonontlungu azoqhuba umntakusiya. Number two, ngumthandazo wokucela uThixo kubantwana bethu abagqithwe zii-drugs. Number three, ngumthandazo wokucengana noThixo nohlukunyezo olwenziwa kubantu abangoomama. Dandikhona ngibukela ividiyo kaLuvo ebethwa nomkhulu. Baninzi bahleli apha baneziklazi ngabantwana babo. Balapha ngamanye amaxesha we-hide eziqhulu. So xa sithandaza kulaa mthandazo ogqibela ezo zinto zontathu zezona zisemqoka. Zezi xa sisiya esimanye isimanye hamba ngamaqala uzobe sebenza uThixo kulaa ndawo. Ndifuna ke uthathe ingoma le ithi wahlazulwa ke ngoku. Ndindawugqiba ndinikele kubantu bakaThixo baqhube kuzokwenzeka isimanga bakuzoshumayela abantu abathathu ngexesha elinye. Ngoku isihloko abaphetha ngaso sinye sithi unguThixo ovayo. Ngakho mntakwethu umgcini umkile. Yatshintsha ilolo Nkosikakhulu siyabulela. Next time badala lisikhangelele umuntu wokusamkela. Aqina mhlawumbe.
Lesibani ingayenza mistake yokhangela lo lesamkela wrong. Kosikaphisemo. Nekhaya elitsha zawutsho. Nikhangela umuntu ongathi usamkela kosikapho. Bandazi into bethi mayiculwe ingoma. Kodwa LP uapopulate. Ndinengoma yami endithanda kakhulu. M136 ne? Kulamaculo asesabatha. Uzawuthela uThandisiwe just before sesiqalile ngoku. Into la 35 minutes lesamkelwa ngayo. Vele impondo ngisebele samkelwa balazohlazwa ngaphambili. Umkani wami impondo ngisebuyile tata kosikapho. 136. Next year, I'll choose a size. Last and see to call it amazing. I hope about this weekends. The terror of the dialogue being about the theater in 1 day for the 10 minutes and tell for 2 minutes. The year you get. The 1 day effort, the project, air camera, go daddy. Okokuba 3 years ago amabandla amaninzi ayavalwa ayibona ngenxa yokuba abantu ababuyanga emva kwe-COVID. Saqalisa ke eliphulo sayenza lento all over iWestern Cape, siyophina ngoma Stellenbosch, sizama amabandla kaThixo angathiwa checklist. Sayenza sabe siphumelisile into uThixo beyifuna ukuba yenzeke. So into 1 day effort, into ye-1 day uvangeli okanye leli lusuku olunye apho bekuthathwa umbono zihlanjini babeke ecaleni balungisa umcimbi bapresente intshumayelo ephuma izandla. Sayenza ke lolo singodade libingi ke obekade organizer into ye-1 day effort. Sebekhona ke abanye abazenzayo sekuyevela lokho okubani into enhle inkonzo ayo uyavakala
into umsebenzi lokubeka phambili. Kanti ngokuthina into esiqalileyo kusiphi wami ukutrain omama ukuba bashumayele uthando. Angiphinde ngahala. Siphawulele ukubana omama nabo banalo ilungelo ngoba bayakwazi ukubana xa betrainwe ngendlela efanelekileyo nabo bayakwazi ukushumayela. Sithathele umama uBhoyi sibolekwa utata uBhoyi na utata uBhoyi wasiboleka inkosikazi yakhe saqalisa ukusebenza lento. Sinane-team yomama kusiphi wami yomama abethi wadile for bengomama sisabapheka bazawuthi nawufika ixesha ayibondabakala nibabize apha kule nkonzo umphathi womama athi sibuya ngicela umphathele omama sizaba ne-1 day effort singomama khanga izoqala apho uqale ngobuntu kodwa ke xa nifuna nina ayibathanda xa nifuna nina uyahambele bakhona mama ngoba sifuna into okubana siye ebukumkanini silapha ngivile ke utaka kaWakaZulu ethetha apho sithi uWakaZulu sinansi ngithi yayazi iposta isithi solo iyavakala bathanda ibifana usololo na ayobena bethu asinangxaki xa usololo engekho substitute iyakwazi ufaka xa omnye enenjani iyavakala bathanda kanye ukufuneka sijike nandlela omnye bezawushumela ngayo ibe ngomnye kakona sizama okokubana umcimbi ubekho kodwa esayicela yokuba inhliziyo yakho uzuyivule ngoba the same sermon ilishinyela ngoLuvuyo ibisithi vula inhliziyo uLuvuyo Nzuzo ibisithi vula inhliziyo yathambekela kuzawuthiwa chickens soon ezulwini ayona uThixo uselensikelelo zokugqibela afuna uzinika umuntu okhoyo kwasevuselele xa kuzawuvuseleleka thina nawe vuseleleka uthula Usebenza nge-charity and my okay, but it's fine. Enkosi kakhulu. Ayithi qala. Silate kakhulu. Njengoba besenisifile isihloko sethu sithi unguThixo ovayo. Umqheba wabo okanye umqheba wethu tonight uphaya kumphosini wakhe wokuqala chapter 2 verse 1 yes mhlawumbe verse 2 so sendisifunde zombili ungaxhali uba usebenza iBhayibheli esiXhosa ndasibethelwa esikolweni kwasu Nkosi kakhulu bantwana bam ndinibhalela ezi zinto ukuze ninghoye ukuba kuthe kwakho onayo sinomthetheli kuye kuyise uYesu Kristu ilungisa yena usisamagushelo sezono zethu engesazethu zodwa nesihlabathi iphela umsebenzi wami nami uyoncipha ndivuyile kodwa ke nake uncipha uyohluka nxa uncipha ndishiyeke sahle lapha abanye bayasuka nditsala kakhulu umdlali le ndawo ethi unguThixo ovayo mhlawumbe uba bekuthiwe nakadanisa nguThixo nengene mhlawumbe lesawubona sicinga ziyakwazi kanene uba khona ingene kodwa umntu wazi ungomakefa but kuthiwa nguThixo oyibazele indlebe imithandazo yabantwana bakhe
andazi bethu ndishuma into befuna umbalisela nje le ndawo hlale phansi phambi koba ndihlale phansi ngithile le ndawo ndifuna niye phaya ku-202 yabona u-202 ndiqhela uva kuthiwa amabandla ayamcula ngeva novuselelo phaya eBarcelona babane indawana yembambano xa befika kustanza number 3 khona laa ndawo ithi xa ndingaselunxwemeni amaza egebusa esitha uphunga mandive usithi kum iwe dawaba nawo phaya eBarcelona baba ngathi banenkenke andazi ndifuna uthelekisa kamani iBarcelona ikhona nguwitness into yoba ndinabo iBarcelona iqala umntana namthola ngokunyana likagxothwa bani beprincipal na ndibana naye esikolweni
lomsabatha. Ngicela nje ukuphakama beka yona. Hlale phansi. Langihleli naye ofisini as a principal, and he came to my office. Fundisi, ndiyafuna ukwenza i-engineering and kade awuzokwenza i-engineering zokwenza le nto ndiyifunayo uzoyenza futhi unyaka wesithathu e-University of Pretoria kubugqirha. Third year, uyayidlula ngokungena ku-4th year. Abephayezi befana uyahamba namhlanje ngo-2 bayikhansisha lo flight wathi ufuna uzoba lapha kubantu xa niphuma apha ngiyobeka owabo ukuze avuke kusasa abheke esikolweni. Ngicela ibandla sithole inhloko ngizomthembisa uMthixo ovayo. Siziyaleza sonke kuwe, thatha indawo yakho Yesu. Amen. Ivesi ifundile bantwana ngibhalela ezi zinto ukuze ngizawuma nje kule ndawo andizobuya kwezinye nambona bengeyo ndawo yami le. Hayibo ndiyabakala masithethe inyani. Hayibo ndiyayichaza neyami indawo bendingamelwanga nendawo. Kwathiwa nguwe usala izitya uzawuqonda umcimbi. Ngilapha ke ndicela nje imizuzu 10 kuni. Ndibhalela ezi zinto ukuze njani ningoni ubalithe nona zenasi okokuba sinomthetheli idlule evesi ethi usisi kamagusha uyirapha uyacima. Mandithethe tatulatsha ibethi nabanye oze apha you have come to the right place ngexesha eli-right. Nalampundulu ibulekayo aliva nakadesika yakho umsebenzini oyishiye iklini kodwa ufike ngomvulo ukiphephile esithubeni sakho yithi ngoku you have come to the right place. Ngena Petros ekhathwa uJohane angene enkonzweni kube indoda elapho kube indoda kalangulonela sisebenzise izinto thina kube indoda elapho le ndoda iphakamise isandla sayo nesitya ngoba idala amalizo kwawonke abantu abangena phezulu kathi ithi awusiphakamisa isitya ngoba iyeva okokuba zikhona iinyawo ezizayo isenjenje isandla inaneba isenjenje isandla. uPeter amisa uJohane jonga athi uPeter look at us. Jonga apha kuthi ayibonembala bathathu lokho ajonge wonke ejonga apha kule balilizwi lithi look at us. Obvious he's expecting lonke uthi jonga apha kuthi uzawungena nzulu awugqibabele. Ayibonela bathathu athi ayethethe uPeter silver and gold awubathi kona inqubo yodwa akwekwe uzawufaka ntoni isilivere nantoni kanene egolide awubathi silver and gold have I none. Athi ngamanye amazwi isilivere negolide ayithini
sizokhowa phansi sizothi khawuzame something ayibodakala lesaphi uzawuyenzeleka fake pokothweni ngoba sinothixo Amina ukuthi le verse izohlala phansi ithi le verse ithi bantwana bami ngibhalela esizinto uze ningathikaleni mamela isu lilingene ukuba andizokhona ayibona bala bathanda isizathu sokubana isu lilingene kwalokho kuba there is a powerful plus ezegazini likaYesu enokwenza okubana ube ungawi ayibona bala bathanda ngoba sinikwe konke kwamqondotho konke kwavuthululwa konke ukwenzela into yokubana ungoni hayibo ithi lento kulindelekile ukona ayibona bala amen that sin is not the function. Sin is not in falling. Sin is to refuse to stand after you have fallen. It's all a sin of separate. I don't know how to do it. It's all a sin of separate. It's all a sin of separate. I need to be there. It's all a sin of separate. I don't know. Isolo ukuhlala apha kunento imenze wanithi uthi ngokusolo kuphinde wanithi uphinde uhlalele lo meko bhaka. That is sin. Ayibona manje izulu lile provision ayimba zamani izulu lilingene okubana usilo uzawuba ngobuso. Ayibona manje kodwa kukhona uncedo. Kodwa uncedo khona. Sizalwa hayo ngimamela bathanda usazalwa umntana esazalwa ngo-day 1 day 1 few seconds esandozalwa izulu libona umoya awukwazi uyi-escape into yokubana ungumoya usathi ngiyawulila ewadini nalokasho ukalisayo izulu lithi namoya umoya hayi kuthatha into mamela noma sosiphakamisile wasibona wena ungathi ubhekele kulathi sonke abona bala bathanda izulu lithi nanku umoya ukwabantu abazibona bengcono kuba beshumayela ukwabantu abazibona bengcono kuba bethandaza ukwabantu abazibona bengcono kuba bezilida zenkonzo when we have to look at us ngibona Amor, singaboni xa sisonke ayibona bakala bathwana sizalelwe phikanyeni iBhayibheli lithi sikhawulelwe esonweni xa siphefumula isono ngiyeke ngoba ndawushumayela abanye abantu bangabi nalithuba ngandidlulelwa mamutibini ndiyabizwa apha eKapa ndibizwa ewu kuthiwa ndiyafuna ewu ukuyintlanganiso ezawubapha ndibizwa ke ngumalume wakho yonke ifemeli yasemakwayeni izawuhlalela umcimbi selithi izawuhlalela umcimbi siyele i-agenda eyi-1 yasekhaya xa sifika apha siphelele uxelo emnandi ekhaya akuphela kwanethubeni kuthiwe ngomso-ke intlanganiso izawuhlala ngoba siphelele onke abaseRhawutini babiziwe abaseKapa abaseBhayi silapha sonke xa sihleli aphakame uDaglas umalume wam athi ndicela bonke abazukulwana bam bahlale kweqala safunqena sonke saza kweqala sahlala apha ngaphambili ndicela bonke mama bazohlala kweqala ndicela bonke amadoda anyukele ngasehla uthe andibukelele
qala ngamjongo ubani ungena ikhesi ngobani ayibona phakathi ubetha amaxhego aphelani ubetha amaxhego wazana aphelani ubetha abantu apha bangophe enze zonke izinto ezinxile ngoku lento ithi yawufika kwaba badala izisi anxiety ngoba kumane kukhutshwa ibhokhwe negusha kuyothengiswa ngoba amatyala akhe anyuka uronda ayibona baqala bathanda bathi wawutsho ndathi hey lento ndizobethwa nkosi ndizokwa umqimbo njena wathi suka mlindi walinga wathi uthi bethuna siqingile okokubana lo mfana akahlanjwe ngikele phaa ekangoku ndandilo hayi ngilapha ekhaya ndiyamthanda ndisuke lapha ekhaya ndizobukela into zawuhlanja wathi ukhusa wanongxiliba wathi awuyazi ngeke izokwenzeka ibuhlungu ingena enhliziyweni uyayibona sowedwa ubuhlungu bayo ndathi ke mna-ke hayi ndifuna uyibona xa uhlanjule kodwa ndinja ayibona makani yaziswa inja yabekwa phekambi wakhe wathatha isitshetshe imela wathatha indlebe yenja yasikwa inja yakhala inja kabuhlungu yajikeleza kule ndawo yajikeleza kule ndawo yaphithela phakathi kwemilenze yabantu yophuma kude ithe yophuma kude wathi uthi nyanyam phakama mntasekhaya landela eli gazi apho liphela khona nawe uyophelela khona wagqiba wajonga kwaba basuke eKapa uba ukhe waya kuni nithi Chitlins wathi wabaseRhawutini bakhe waya kuni zinithi Chitlins wathi wabaseBhayi nithi Chitlins ingawuvumeli yonke ifamily yakwamkhiki yonke ifamily yakwasiya yonke ifamily yakwavuma zonke ungabikho nto zawuthi vulitsi kuye uyawuba yinjana namama waphuma umntasekhaya zaqala ubeka inyembezi kum ngoba yakhathisa ngenhliziyo ndingayibona uba injena lento akho mlamleli udinga umlamleli someone ozoba yi-ampire someone ozoba mrefu iminyaka hayi udabala yafana generation yasekhaya ebisithi makalandele ayibona abantu basiboleka noma mntwayi abandizalayo banaluthobo lokudla yabheka kwindawo isithobo sekukani ayibona abantu ibheke kukani ngaphaya emasikeni ekwabhaka ndiyoshumayela ivangeli ngekabhula ndiyoshumayela ivangeli ngenamibini sekuyi-15 years later xa ndishumayela kukho nomfo uhleli phaya ezantsi xa ndimjonge intsomi ndiyayifanisa ayibona phakathi yini ngathi umntasekhaya nje uyafana nobhuti wam lapho elomnetha upha iinqwela zikanywanga yinto ehlala phaya xa ndisenza i-aphili akaphakami xa ndisenza i-aphili akaphakami uthi ngenye imini xa izovala intente 2 days ivalo athi mntasekhaya hayibo ungubani mntasekhaya nambamba bathandwa nambamba ngena yayemadolweni yathi ungubani nathi nakadlula ngaphaya kwezilembo zamasalele lifanakhe akawugili kwelaphakade umsindo wakhe yintwana yenzekayo wathi ndini ngathi ayaye mamelake njengoba inguwe nje ndimngokomkhulu phayekhaya anivalo nyandivakosi nje ndimxa ndishona ngoosister abayi-7 sisters nobhuti oyi-1 oshukula imilenze ayibondavakani nobhuti oyi-1 oshaya ibhobhuti aba mama bonke bathi kum siyacela ke Lulu ndicela unyuke umcimbi ungangawo ndihamba ndiyoxoxa imicimbi yaphaa wena cala ndiyingophetheyo xa ndifika ndiyafika ndithi bethuna zaba nentlanganiso abawutiseka ayibonakali kubana bezintlanganiso ndim ayibonakali eza bonke bezikona zabo bahlala ndathi bethuna umcimbi mnye
Ngiyahlala phansi uko amadoda amabili eBhayibhelini. I think chapter 2 verse something. Amadoda amabili ngonyaka baka-8. Ngonyaka baka-8. Ayibosenithi niwe ngonyaka baka-8. Babeziphethe mqini. Onyaka baka-8 babeziphethe mqini. Yinto eyisenziwa ngabo. Kukunyama zemibingelelo. Ayibonakala bethu ezingatyiwa ngabo bafika bafaka ifoloko okugqiba bazinto. Ayibonakala. Onyaka baka-8 babelala nabantwana inside the church. Ayibonakala bathanda. Onyaka baka-8 babesenza izinto ezidaka right inside the church. U-Eli nangona ndingamthandi nje kodwa amazawo wathethayo athi yini konyana bantu yini akwenziwa nguye. Umntu xa esilwa nomntu uzawudinga umlameli, uzawudinga i-advocate, uzawudinga umntu ozakumnceda. Ayibonakala. Kodwa xa isilwa noThixo ngubani ozawuba ngolifree? The advocate. Matoto. Vumeleni ukubana sile kule ndawo ngalena namhlanje. Maranatha
Right, that's it. Ndingowasemzini kubazalwana bam. Ngolunye uhlanga kubantwana bakama verse 11 oko kwabayingcikivo kum iingubo zam zaba zezorhwexayo naba yinto yokuzekelisa kubo. Ndiya ku-12. Bathetha ngam abahleli esangweni ndiyingoma yamanxiwa. Yaphula inhliziyo yami. Inhliziyo yaphula inhliziyo yami ndaphantsa ukufa. Ndathemba ukukhuzwa akwabakho nokuthutuzelwa andakufumana. Ukudla bandinika inyongo ekunqanweni kwam bandiseza ivilini.
verse 40. Kodwa yaphuma le ndoda engumbhali wazonke wathi konke iminyaka emibili ingakhange lithi igama likabani, igama likaJoseph, because uThixo wenza wathula wakhona umntwana ngolwezulu yasebenza ngoJoseph yakhathalela igama likaJoseph masingaphezu indawo masingasayikho indawo unaye nomkhathaleli azofika ungena njalo nawe unaye nomkhathaleli azofika ungena ivangeli nawe into abathile umthethelele yafuna umthethelele ngoba wesiphila wasukhuluza phakathi kwebhulezi wasukhuluza phakathi kwenyoka nomathupha unabani unaqawuhamba phakathi kwezindawo ezimnyama Joseph waphona entolongweni wathi kuhamba naye ilipho uGenesis chapter 40 verse 23 umphathi wabancane akamkhulanga uJoseph wamlibala wathi amlibala uJoseph ngoba khona izinto zamxakayo kukhona izinto zizawusombululwa ngabantu bakaThixo abathi abazukwazi ukusombulula yabizwa le ntombi kabona mayiwathi mayiphume entolongweni engakhange axoxe ityala sine-advocate zehlabathi ezikwaziyo ubona zoyisakale ityala lakho libelwe kodwa kube-advocate eyabi inkundla ezintandathu abelapho Caiphas abelapho amadoda amakhulu babingelele emisa le ndoda kwinkundla ezinkulu kodwa yaphuma itshaya ngoba akekho ofana nayo Yesu khawusithathele le-advocate athi noma sezingizwisa usuku ntoni ubize yona ufika esijoyini esithi kuphela i-contract yethu kumsebenzi njengoba kuphela le contract nje onyuka amaxhala unifonelayo alifonela esithi uphanga senhla phezulu usebenza phezulu nanisebenza phezansi nodwa bona basebenza beyibaninzi phakathi osisiphume ivile uba i-contract yaphela ndithi ke mna kanjani athi ke naye yaphela i-contract angakonjenga i-contract iphela nje ngolwesine siya kwi-interview ayo saqupha izinto ekhampani izongena iteka over apho yiyo ezawusithatha iteka sithatha phithi inhloko yakho ngazalowo akunandanga ukuphucuka kwesonke esandleni waziwa ixesha linje imisebenzi enqabeni ngayo ndithi angelinayivanga kodwa ndiyakula lapho kuyabona unesisile ndithule ndihlale ndixhaphaphele ngqondo ndiye kwesupervisor iclient yam ndifike ndixelele ndithe Mikael uvile i-contract yalapha iyaphela contract yethu apha iyaphela othuke nayo thuswele into yobana wade naye engixelelwanga wona wecala ndithi ke ndineka I don't know but ndinida uncedo lwakho bhethangoku ungakwazi ukumthethelela abantu baphetheyo yathi ke na okay no problem khawaphe ndizawuthetha nawe ungomvulo uva kwam le nto ngolwesine abantu bayahamba baya kwi-interview utsho ukuthi baya kwi-interview ngolwesine mna ndibalwanga kula interview and thethwa abantu ababini out of abantu abayi-14 yena uthuli ndikweliqela ke ngoku lizawugcwalisa and phaa phezulu mna andaziwa kakuhle ndaziwa phezantsi kendawo yokusebenza kuyo fine ndiyekele le nto ihlale ngoloo because ndinethemba loba ndinayo imthethele apho ozoyothetha afike ulwesibini lo mfana angathethi into athi hayi andikwazanga ufowuna agodukile sesositongile afike ulwesithathu ndiyatshayisa ngo-12 o'clock nanto ke ndingeka phinde khona ngolwesithathu uzawuphuma ngo-12 ngengomso funeka siye kwi-interview because nam ndiyazivayo into yobana kumele ndibe-interview ngolwesibini kaloku ayikwazi into yobana abantu babini bakhethiweyo aye kwi-interview ababini ahlale lo mfana asibize kwi-8 o'clock asibize kwi-meeting azosicacisela ke ngezinto zomsebenzi apha yonke into uba hayi kakuhle into yonke into imicimbi wapha ndicinga ubana uzoyichaphazela le nto akayichaphazeli fine ndihambe yohlala esitulweni ngo-8 o'clock njalo ndicinge ndithini nakanene ndatsala umama because xa uhamba
ukuvula i-message one what le ukuyivula le-message nathi qola ndahlala apho nginezo stress ke ezingidukudayo ndahlala umtime is 5:09 xa nafanele zawuphuma ngo-12 yangena imoto abawuvebheyithi mthathazi itshela kungena laa moto kuthekwaga apho kule ndawo yangena yenzele ndoda mina logo yekhampani lepho ezothatha umfo ndathi ngakubona thuja kunjani na mna thixo wathi lo angenathethe andiseluthumela nomphangeza ndiyafika lo mntu angena ndingamkela ngokubeleke athi uzwa uzokuthini uzawukhondoze kuyo nto zomsebenzi athi ke yena no ndifuna umidayela ndithi mna okay fine mna ndisizinto efana uba ilazenza ke ndigijima ndiye kumidayela ndithi mna ke ulapha lapho nani thuba lakho thetha nani thuba lakho thetha uphume ndihambe ngoba hayi ayonwaba ngoba hayi ishansi yami ngathi umana mathethe ngoba lo mfana uzojonga indawo le esimweni loba linjani njengoba ezawuthetha over nyani ke aphume ahambe naye baye embheki bathathe lathonga bayithathayo phaya xa ibuyayo mfana ubuya uza uncumile uthi uyafuna usebenzela thina ndiyafuna unisebenzela athi ke nabhala izinto zakho apho magama akho ubhala iinamba zakho ubhala ne-email address yakho athi mandiyojonga phaya imoto uba ayikho ifom inekusayini ngoku ndothuke ke mna sayina ngoku njani sizaya kwi-interview test kanti abo bebesithi baya kwi-interview test sabeyile kwi-interview ndizakulela nabantu abagqibileyo ethi besonqanda ukwayikisa sisiphumi ndathi ndivela uhleli ngandoyikisi ngoba mhlawumbe licebo likathixo belingazukwenzeka uba belithe liqhubile ngoba benza zonke izinto zigqityiwe benza zonke izinto zigqityiwe baqale ifom ayikho phaa wathi don't worry because engoma ndinestress uthi yena mqinisawuna mna ndilethe ngokuthandaza uthi don't worry umele umsebenzi phuma nendoda yaanga ndicela intoba ngomvulo we-first endiqala ikhampani entsha ngokuthixo ngokuthixo azivali izikhumbo zethu ekumele into yobana kufane ngathethi kodwa kuzawuthetha uthixo ngoba lo uhlaze isithi xa isizawulo wethu makandithethelele uthi kukhona sebethethelele ubona kuze umntu kumoselekwazi esazi ngawo kukho abantu asithi sihamba xa siyabona uthixo ngabaphethe isithi zethu andisiyathethelele ezingasayidli ndawo njengani baphezansi nje kukho abantu abaphethe ingema yabo balophulayo abalipheka lelophula kunjalo uhamba nomthixo kunjalo uhamba nomthixo libonile uthixo yahamba nami amaxesha amaninzi akazange walilapha endleleni iyatshonithi noba inanyani ngahlafuna ulethe kodwa yona impela phakathi isasiyeka masibabelele mafikeni okubuya kayesu nokuzimu wethwa ingathi uhlela amateni ingathi uhlela zintabeni uxela urispa kodwa ukona uthethelele ubona ngasikasehlela inyanga ezintlanu ungekwabi usonelayo kuya ngokungathi yanuka usukunamina iphewuza laa nto iletha abakwintaka nezilwanyana zasendle singahlawuhlalazo ayaquthwa abantwana bethu imini nobusuku kodwa sinayo umthethelele wasendle uyasibehla njengomthethelele ingaba wena namhlanje unayo umthethelele into esiyidingayo kubo awukwazi uhlala ungaqiyamanga nganto ubomi obunje awukwazi uhlala ungenayo umthethelele ndiyakwazi ungabi nayo umthethelele ndingene apha kwelibandla ngo-2014 ndisuka ekuseni ndingene apha sele ndirhuluza ngamadola because ndandibona yobana usathana uzibizela umqwena ndabona into yobana apha xa ungenayo umthethelele kuba nzima ndingena apha ndandike ndavelelwa ingozi yemoto njengoba ndivelelwe ingozi yemoto nje ndandibala into yobana I don't think iminyaka elishumi ndizayigqiba ndisaphila because imeko yam nengozi yam yayisithi wena befana uphile 2 years ingozi yenzeka 2004 intloko le yam yayijikile uso ushape futhi uqaleni amathambo lawo entloko yandixelwa ukuba ayakhonkqoza ayashuma onke labe inxeba elalilapha ebusweni ubuhlangene
ndibona into yobana belitshonile loo ndile ezantsi kodwa ngonxa into yobana sinowenza izinto sinono wathina imeko yam uthixo abanye abantu abayiqondi le nto ndiyithethayo inangathi uxolo ndibona ndithi ndilele ndiwava amashumi amathambo amayanyakaza ndiwava amathambo amayashuma ndiwava uthixo uba uyasebenza amathambo wam usela ngokulilo wam ukolishumi endivulele ndibanizi kakulitsalizi yaphela unyaka amashumi ephuma kodwa ndikuxelela ubana ndinawo amandla ndinawo amandla ngenxa yokuthethelela siyangena ezintweni singena ezintolongweni sizithethe izinto ngabantu kodwa cinga before uthethe because abani nawo nayo uthethelela irepisi ephumayo endlini irephe usista wakho ihambe yongena entolongweni zikhalale izicixo idirepisi zazijika awunoqhada bentolongo ibize ngetolo ngetolo ibizo ngasentla asalele ngoba lo mntu ufuna loni asalele kwibona irepisi ihamba kwizitala ungayazi wabenzeka ntoni kade funa mthathele wena ngelaa uhlela amaxolo uhlela uxolele kodwa nganye ndixolele yona namhlanje sizumthethelele ubenayo umthethelele nomazulu nongena urhubuluza nomongena umngane wamehlo ungena usamsoni kodwa ibanayo umthethelele amamela amathina abubuya kwakho uyesu idumiso chapter 50 verse 3 uyesu uthixo wethu icala yenu uthixona uthixo ndinomlilo aphambi kwake sisathuthi sodwa ninayo umthethelele Kumkhaya wami lo. Sisonke kakhulu. Hayi man, tshini. Phambi kokuba siyivale le nkonzo namhlanje. Ubaye ushiyile ivesi. Ilisithi bantwana bami ukuze ndingoni. Xa ukhona othe wona ngandlela ithile sinayo umthetho. Ukhona indoda ekutshiwo ezulwini igama layo nguYesu. Umbhali isisicamagushelwe sezono zethu. Ime endaweni apho kufanele kuhlinzwa wena. Wahlinzwa yona. Mhlawumbi uba ngaba le vesi ayibambanga kancane. Kodwa kanti into ethi unguThixo ovayo. Akanandlela nje listens. Yes. Uyamamela uThixo. Ngizanibalisela nje le ndawo ndihlale phansi ndiyafika bethuna ngisuke ezilalini. Tshini. Nge-24th ngo-7 phaya kwangenela utatomncinci wami. My favorite human being emhlabeni. Indoda xa ingithwesa ngezinto zobomi ibindihlalisa phansi indadresi besivane ngendlela engumangaliso bendiye ndimfowunele mntakadansa ndithi kuye kanye akodwa ndiyifunayo andifuna uxela uba ndiyayithanda alukanti mfondini andikwazi ungakuthandi ungunyana womkhulu wam mihleni abantu bathi ibingumntu obexosi ngendlela engumangaliso entliziyweni yam ngelishwa mntakasiya ungenelwa nge-24th kule veki iphelileyo ngamadoda leyo mbulala futhi aye aqiniseka into yokuba ambulala phambi kwabantwana kanye nenkosikazi yakhe. Andikho sure nditsale umdla sisihloko sale mvuselelo ngefamba ndisesekhaya ngokuthi atomncinci wami ungcwatywa nge-10th neyi-birthday yam. I think I was quite happy with that decision. Intombi yakhe yiyo evule emnyango ithi uthi uba bengakandivuli ngebengambulalanga ndithi kuye lasekhaya we are serving the living God. Uyayazi uba beqhubeka ntoni akhathasele uba unomisa ntoni
izama ubloka into abantu bangambula ukuthi kulona bambuleleyo namhlanje. Lele ngqinile kwiphuli yegazi lakhe. Ebulawa ephilo kwenkunzi enkomo. Engenalo lihlaba. Bambulala abantu bongenalo sini. Ihlela abantu bathi even in that problem esihlangabezana mhlawumbe le ngibalisa ingayimina there's so much esiphumela kuyo. Ndifuna ukukhumbuza ezi zinto ziwehlelayo ngoku azifani nezinto ezilungiswe msakanye ezeza kwehlela. Ngoku le mvuselelo kaMasiya it's coming to prepare yourself ukuze xa ufika kuzo ufika unamandla ufika unako uthwala ukuthi Paul anibandwana singasesabantu uthembekile uthi ongasoza uvume nilinde phezulu nabo uzothi malunga nesilimo uthixo avesithuba lokho makasana ngekani yafuna standardizing man yafuna standardizing standardizing yazi three things engizicambele ukuthi as we grow in Christ ebona njengempembulo zentathu umKristu expect anything. Naxa isithi somandla wait uyaphendula. Naxa isithi no impendula. Naxa isithi yona impendulo leyo. Sizawuvana amaxesha athandekayo. Ndiyayazi imeko esiphumela phakathi kwazo ntakantanza zingapha kokuqonda. Sithi ngamanye amaxesha kuba ngathi ungangaphumi ubuyele ungafihlale konzini. Nihlela abantu bathi namhlanje naleli zwi kaThixo lisicela. Nisithi bantwanani ngibhalele lezi zinto ukuze ngiyafuna kwaphila ngiyakade ngoshe ixesha ndiphazamise nemvuselelo ingaka ewile uyazazi ngozazi yazi bazalwane ndiyafuna unicela le ndawo mhlawumbe abantu abanintsaba abandazi abandazi for you confirm bazalwane bazalwane andiyazi izwi lakho engumangaliso wathi wena uthixo ungafanele. I remember I said this story and I'm saying it again. Khona umfana wayalwa ubabakahambi nathi because he saw the dead. Uthi abantu hamba nabo abazozi and akubonakali ngathi bawuzababe zizo izinto. Ndayazi uba soze dead. But anyazi mani ngendlela izulu elisebenza ngayo. Ngendlela abantu abajonga ngayo ayifani nendlela uThixo ajonga ngayo. Ndeze kade ndizazi intoba soze ndibeke. Suka wandiqhenga uThixo esithi kuwe kulapho ingekhoyo ndibona into. The second one, Mkayawam, 186. Thanks to them. That's why we're taking about the Uti Mukazi, Paifemini 67 Mugad. E.T. Ababandona Bagasban, Source the Babe. Wow. Gela Kaisha. Achoyo namu ndansala ndukake. Abenqonba ndiyamva. Into nayo ndimvela kude. Yathi yabuyela kwistate soba soba ingqondo. Yabuya ndakumlatsha into ethi kanene soze ndibetho. Ngoba ndizalwa ngutata omlungu. Ihlela abantu bathi ma ngakho profesi yanga soyiki okanye ngenxa yoba ithathe kuweni bona abantu abangathathiweni yabona sosi ebazalwane uthi ajongi ngendlela abantu abajonga mamela ke
mamela ke utshaba brother 2002 ndithi makafakwe eprogramini kaloku nguye wayethe soze sibekwe utshaba ngoku uwhite funeka ndibeke isitulo akhathise ahlala kwi-edge yesitulo ndithi ngohleli phantsi yabanomlomo ndithe andithi esanto besingajongelanga nakuthi ezengabantu ababhekele uthi bengabandiqonde lizabanje ndingakade sozuqonda ukusebenza kathixo uthi kungena kwingozi apha abantu bangekho ndizothi namhlanje noba bahlala equbula ndawo leyo nanguthixo namhlanje enguthixo sizawuthandaza ntadanza andifuna ke inkomo ubotshwe idule ngenxa yoba kukho wenu abakawuzi kunonke funeka babafunonke sifuna uthandaza bethu nalo xa sizongena emthandazweni umntakathemba xa ethetha kusenokwenzeka into yokokuba sipreparisha eyona challenge enkulu kuxhosa kusenokwenzeka into yokokuba njengoba wena uthandazela uphume kukho ingxaki enkulu but i-purpose yale program is to prepare ithi xa ifika ingakwenzakalisi sifuna nje abantu abanjalo besika sathi sifuna nonhlungu umuntu yena othi hayi konke kusekuhle it's fine hlala mntana sekhaya hlala xa imeko zi-right suziduba ngoba asiyazi iveki iphethe nto ngoba laba babasegeorge nge-6 kaMeyi banini isigqoko njengekhaya naba basegeorge banxiba i-safety boots njengekhaya bengayazi okokuba uzobetha u-10 eyokufe abantu abayi-14 ngoba siphila kuko ngokungaziyo kwakuphethetho asolithembisa sithi hlawuhlaze lanto intlungu uzawungena engcwabeni isakobethe kodwa wena nasesiyiqhela kuthixo lubaba lubakhe ebetshile umthengi ngoba uPawulos wathi ethandaza kathiwa ayizosuka wathi kubaba lolwakhe uthixo baba lolwakho uqalele senokwenzeka into yokokuba wena uzogcinwa yile ntlungu emadolweni ufuna mayisuke nje athi uthixo mhlala isusa mhlala tshiya kungemahlala emadolweni ngoba si-short-sighted sawulila thina kanti uthixo ukugcina ngentlungu for your own salvation sifuna uthandaza umfaka sibizo ukuthi umthandazo uqhubeka nobody knows uba uphethe ntoni uNkosi besithe abantu kwethu asinamdla wobetha abantu ngezomoza umdla wethu apho sibona khona sibona uba abantu kathina asi-excayithwa ukuxelelwa ngabantu ngezono eyona nto is-excayitha izulu bantwana nabam ndinibhale zinto ukuze ningoni xa kuzothandazwa
Você
umsebenzi. Siyayijula siyavana ngoku. Nale ngani yakho yomsebenzi okuthile ovayo. This is your golden opportunity. Come forward. Ingoma iyakubeleka. Kudala ungena abantu besini kwazi ukasini. Come forward. This is your golden opportunity. Last time. What does somebody? What did they get? I don't know what to do. It's your golden opportunity to once and for all now pay. Who's making true when God's faithful? So I make it a catch. We are singing for the last time. Bebemenyiwe baza hayi umzulu othando wakho odlula lapha kwezihlelo zamasayela nelifa lakhe azihlambele abantu abantu bonke kaya kubabona kodwa inceba yakho bahlambe kawuba shure Thixo wamegazini likaYesu sekuthi Nkosi yami kwimizamo abanayo ngenxa yokuba beze kunendlu Thixo wabazi bomso sancedwa uYesu walenkonzo Thixo wethu lothando sibasondeza kuwe sithi yolulisa sakho phezu kwabo abantu Nkosi yami abaselayo kubo kawikhala ukuthi yekude sekuthi Thixo wakubo abadinga imisebenzi uze ubadelethise Nkosi yami ingaphelanga inyanga so that when they look back at his anethaka umoya wakwenqwele Thixo wawuhlale phakathi kwabo ababaye Thixo wawubedinga imisebenzi phambi kwabo Thixo wawusakesangena nomntakabheki kwenye ikhaya siyothandazela into ehambe ngofika sathandaza nomntakathemba kathi kasigqiba ukuthandaza kwelo khaya wathi umntana lapho andiphayeli kake ndiphinde ndithandazele nawe sawubeka izandla yathi
sikwazi ukusithi ba esibhekile ukuphikisa kodwa nabo Thixo kangenelele kubo noma kusiyabekhuba isusanga yesweni kodwa kusiyabagcine bekuyo lekhubu ngenxa bona uThixo ovayo ngenxa Thixo wethu sibeke ibandla nali lifumuka lonke lisiza phambili ngabakhaya amakhe kuwo sibasondeza kubo Thixo wabo abanye wasiyabadisa kwesithi apha emozweni abanye wasiyabasa unika wena chance yokubhelela imvuselelo kodwa Thixo usithi ngelithile amandla aphina omama sekuthi wasiyasiphuma ngawo athunungamye esabesigqibo ndisenze imvuselelo. That's what you can say. Take us home and give us amandla kamoya Thixo wambuso wakho nokukhasi kwebandla ngoba libandla nkosiyami lemvuselelo eli libandla nkosiyami lisondela kuwe naxa siphakama ngexesha simema wena nangegaduloliwe Thixo wami usibambe ngenyembezi ngamehlo enyembezi kodwa Thixo wami usazintonye wena udlula ngapha kwenyembezi udlula ngapha kwentubo uyakwazi ukunika another 30 years old ngoba uyakusathana selesithi ubabili akisoze abe yinto kodwa wena nkosiyami you will say to her after the years usakhumbula ekusebenza Thixo wathi yalona isandla sakho kasibeka izandla zethu phezu kwakhe siyakumema nkosiyami in a special way come down and tabernacle with her kukumisa isandla zakhe Thixo wami ukuze nkosiyami ingumu ibe yinto azawuthetha ngayo ngokso azakwazi naye ukuma athi ndandethakala ngamandla abantu simsondeza kuwe in a special way yena nemveku zakhe ndawonye nomyeni wakhe omdala webandla sabasondeza kuwe sitikhulumisa ngosamamajolosi sitikhulumisa isandla ezonakeleyo sitikhulumisa Thixo wami ngaphakathi yakhe ukuze umabalo wakho lwande xa siyekele Thixo wethu siyekele ukungamnye lapha ngemva ofukeli kukunjilo makafike endlini